Grade 11 English text, Sunday day, Unit 1 ma. The Ayeyarwady Dolphins. Patamazon, Gonsen Pine, Tuyame, Ayeyarwady Labaimia Chong. Zero Limbai, Patol Labai. Tua Lunet Jambare, Matamu, Ayuasala Chimare. တော်တော်များများနှုတ်သီးချွန်တယ်ဒီလိုလပိုင်မျိုးကြတော့ခေါင်းကလုံလုံလေးဖြစ်နေတယ်ကလေးလေးရဲ့ဥကောင်းနဲ့တူတယ်အဲ့လိုလပိုင်မျိုးကအီယာရီလပိုင်များအဲ့ဒီတဲကပထမဆုံး Listening, speaking, reading, and writing. So we should have a reading. Pashu jen, swan ya, bada zaga, tajwamu ya, swan ya, tiku pine. Ero, di sabaji ya, di ga sabaji pine. Reading about the Ayeyarwady Dolphins. Ayeyarwady labai miya ye, a jao ngu. Pashu wama, pite, adi ga. Vocabulary wahara lila re niyama adverb adjective collocation sare pungzang lila ma pune surura ga adverb ye nama adjective tabiro yitare shen dwebi yitare pungzang yu shen dwe yitara o collocations le kore locations adim l-o-c-a-t-i-o-n location ga ti niya ho pyora collocations jaro niya naku shen dwe yi beijing kaye shi zin nao sen thare pungzan myo adverb ka shi ma phime adjective ka nao ma phime asen lai yi de pungzan myo ai lo naku shen dwe yi yi da de nalon dwe wohara a chang wo lila ma phite adverb so ra ga kriya vididana kriya o athu pyu ra adjective so ra ga nama vididana nan go athu pyu ra အဲ့ဒီစကလုံးနှလုံးကိုရှင်တွဲပြီးသုံးတဲ့ပုံစံမျိုးထားတဲ့ပုံစံမျိုးဝါဟာရာတွေကိုလေ့လာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီအခန်းမှာ grammar အနေနဲ့ဆိုရင် both and အတုံးနှုံးကိုတွေ့ရမယ်။နှစ်မျိုးစလုံးမှန်ကန်တဲ့အခါမျိုးနှစ်မျိုးစလုံးမှားနေတဲ့အခါမျိုးအဲ့ဒါမျိုးကို both and ကိုသုံးပြီးတော့ရေးမှာဖြစ်တယ်။နောက်ထပ် before ကိုသုံးတာရယ် after ကို သုံးတာရယ် before ကမတိုင်ခင်အချိန်ကိုဖော်ပြတာဖြစ်ပြီးတော့ after ကတခုခုလုတ်ပြီးနောက်တခုထပ်ဖြစ်တာမျိုးကိုပြောတာဖြစ်တယ် before ကတခုဖြစ်ပွားမှုမတိုင်ခင်မှာတခြားတခုဖြစ်ပွားတာကိုသုံးတာဖြစ်တယ် စနစ်ဟောင်းမှာတော့ both and နဲ့ after ပုံစံတွေကိုတွေ့ရတယ် before ကတော့အသစ်ပါလာတာဖြစ်တယ် Four skills look at swan yi. Padazaga swan yi. Liya tega. Nauta namu pite. Speaking and listening. Acha swan yi ne. Apyo swan yi. Ari swan yi naku atwe. MB3 atam file wo. Puenbe ma pite. Ai puenbe le atam file de ma. Listening to a talk on wildlife conservation. အကြောင်းကိုနားထောင်ပြီးတော့မေကွန်းလေးတွေဖြေရမှာဖြစ်တယ်။ဝိုက်လိုက်ဆိုတာကတိုင်းရင်းတရိစံတိုင်းရင်းတရိစံတွေကိုခေါ်တာ။ကွန်ဆာဗေးရှင်းဆိုတာကထိန်းသိမ်းတာ။အဲ့ဒီရှားပါးလာတဲ့တိုင်းရင်းတရိစံတွေထိန်းသိမ်းခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ talk ဟောပြောပွဲကို talk လို့ခေါ်တာ။အဲ့ဒီဟောပြောပွဲကို listening လို့ရမှာနားဆင်ရမှာ။နားဆင်ပြီးမေကွန်းလေးတွေဖြေရမှာ။ နောက်တစ်ခုကtalking about a trip trip လို့ခေါ်တဲ့ခရီးစဉ် about အကြောင်းခရီးစဉ်တစ်ခုအကြောင်းကို talking ပြောဆိုခြင်းအဲ့ဒီပြောဆိုတဲ့အတန်ဖိုင်ကိုနားထောင်ပြီးတော့မျိုးကုန်းလေးတွေဖြေရမှာဖြစ်တယ်နောက်ထပ် four skills တဲ့ကစွမ်းရည်ဖြစ်တဲ့ writing အရေးစွမ်းရည်အဲ့ဒီအရေးစွမ်းရည်အတွက်
writing an essay စာစီစာကုန်းတစ်ပုဒ်ရေးသားခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့စတင်ရမှာဖြစ်တယ်။ဒါဒီ unit 1ရဲ့ exercise တွေမှာပါလာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ 1a reading ဖတ်ရှုခြင်းစွမ်းရည်ဖတ်ရှုခြင်းစွမ်းရည်မစခင်မှာ pre reading အဖြစ်နဲ့မေးခွန်းလေးတွေကြိုတင်ဖတ်ရှုပြီးတော့မေးမြန်းမှာဖြစ်တယ်။ဒီမှာ numbers a ရဲ့ b ရဲ့အပမှာဆက်ပြီးတော့မှာ c ရဲ့ d ရဲ့ e ရဲ့ဆိုပြီးတော့မှာအစာကြောင်းလေး၅ကြောင်းပေးတာမှာအဲ့ဒီအစာကြောင်း၅ကြောင်းတဲ့က which of these sentences ဆိုတော့ဝါကျများ these sentences ဆိုဒီဝါကျများ of ကအနက်လို့ဘာသာပြန်လဲဒါမှမဟုတ်ထဲကလို့ဘာသာပြန်လဲဒီဝါကျလေးတွေထဲကမြည်သည့်ဝါကျဟာဒီဝါကျလေးတွေထဲကမြည်သည့်ဝါကျများဟာသူက wish ကတခုတည်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အများကိုညွှန်းတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်အောက်မှာ is are ဆိုပြီးတော့တခုရွေးခိုင်းနေတာဖြစ်နေအဲ့တော့တခုတည်းဝါကျတကြောင်းနဲ့ဆိုရင် is နဲ့သူမေးခွန်းထုတ်တာဖြစ်ပြီးတော့ဝါကျအများကြီးဆိုရင် are နဲ့မေးခွန်းထုတ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ is true ဆိုရင်မှန်တယ်လေ are true ဆိုရင်မှန်ကန်ကြတယ်လေဆိုပြီးတော့အများအတွက်အ ਨੇ အတွက်မေးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအောက်မှာပေးထားတဲ့ဝါကျ a b c d e ၅ခုထဲက၅ခုအ ਨੇ မြည်သည့်ဝါကျသမို့မြည်သည့်ဝါကျများဟာမှန်ကန်ပါတယ်လေ for you တဲ့အတွက်ဆိုပြီးတော့မေးခွန်းလေးမေးတယ်အဲ့တော့ဘာလုပ်ပေးရမလဲဆိုလို့ရှိရင် put ထည့်သွင်းပေးရမယ် a tick အမှန်ချစ်ကို tick လို့ခေါ်မယ် or across အမှားချစ်ချက်ချက်ကကို cross လို့ခေါ်မယ်အမှန်ချစ်သမို့ချက်ချက်ကကိုထည့်သွင်းပေးရမှာဖြစ်တယ်ဘယ်ထဲမှာလဲ in the box ဒီလေးတော့ဘောင်ကွက်ကလေးတွေပေးရတယ်အဲ့ဒီထဲမှာထည့်ပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါအဲ့ဝါကျလေးတွေလေ့လာအောင် A I have seen a dolphin လပိုင်းတကောင်ကိုကျွန်ုပ်မြင်မှုပါတယ်ဆိုတဲ့အစားသားလေးကမှန်သလားမှားသလားသာသမီးကဖြေရမယ် have not မှာ verb ed en တနည်းအားဖြင့် have not မှာpast participle တနည်းအားဖြင့် have not မှာ verb 3တုံးလို့ရှင်တခုခုလှုပ်ဖူးတာကိုဆိုလို့တယ်အဲ့ဒီမှာ seen ကမြင်တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မြင်ဘူးတယ်လို့ဘာသာပြန်ရတယ် I have seen ဆိုတော့ကျွန်ုပ်မြင်မှုပါတယ် a dolphin လပိုင်းတကောင်ကိုကျွန်ုပ်မြင်မှုပါတယ်တဲ့အဲ့တော့တားလို့သမီးတို့ကမြင်ဘူးတယ်ဆိုရင်ဒီမှာ tick ကျစ်ပေးရမှာပေါ့အများစုကတော့96လောက်ရာခိုင်နှုန်းလောက်ကတော့တနည်းနည်းနဲ့မြင်မှုမှာပဲလေပုံနဲ့ဖြစ်စေဓာတ်ပုံနဲ့မှဖြစ်စေရေးဆွဲရတဲ့ကာတွန်းတွေထဲမှာဖြစ်စေ TV ထဲမှာဖြစ်စေရုပ်ရှင်ထဲမှာဖြစ်စေဗီဒီယိုထဲမှာဖြစ်စေအင်တာနက်မှာဖြစ်စေတကယ်အပြင်မှာဖြစ်စေမြင်မှုမှာပဲအဲ့တော့အများစုက tick အမှန်ချစ်ချစ်လို့ရတယ်ဒါကတော့ကိုအခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့အမှန်လည်းဖြစ်နိုင်တယ် cross အမှားလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အမှားကတော့ရှားမှာပေါ့B I have seen a dolphin in the movies. Movies look like ရုပ်ရှင်တွေထဲမှာ a dolphin လပိုင်းတကောင်ကိုကျွန်ုပ်မြင်မှုပါတယ်။အဲ့တော့ရုပ်ရှင်ကြည့်ဦးတဲ့သူတွေကကာတွန်းကားပဲဖြစ်ဖြစ်ဇာတ်ကားကြီးတွေပဲဖြစ်ဖြစ် TV ထဲမှာမြင်မှုတွေလည်းသက်ဆိုင်တယ်။အဲ့လိုမြင်မှုတွေဆိုရင်လည်းဒီမှာ tick အမှန်ချက်ကလေးချက်ရမယ်။ tick ချက်ရတဲ့လူများမယ်။ cross ချက်ရတဲ့လူနည်းမယ်။Number C, I have seen a picture of a dolphin. Labain dagao e. Pictures are yopon. Yopon zora ga pon swe ra de yopon le ya de. Dat pon ya de de dat pon le ya de. Baji ga de ma le ya de. Sain pon the ma le ya de. Yopon to khu khu phin ya bi. A lo yopon le ma le I have seen chano myin mu ba de. Da le to to mya mya myin mu ma be. A lo myin mu de tu ga tick အမှန်ချစ်ချစ်ပေးလို့ရတယ်မမြင်ဘူးတဲ့လူကတော့ရုပ်ပုံထဲမှာတော့မမြင်ဘူးတဲ့လူကတော့ cross ချက်ချစ်ကချစ်ပေးရမှာဖြစ်တယ် D I have seen an Ayeyarwady dolphin Ayeyarwady လပိုင်းကိုကျွန်ုပ်မြင်မှုပါတယ်ရုပ်ပုံထဲမှာမြင်မှုလည်းရတယ်ဓာတ်ပုံထဲမှာမြင်မှုလည်းရတယ်ဗီဒီယိုထဲမှာမြင်မှုလည်းရတယ်ဘလို့ပဲမြင်မှုမြင်ဘူးဘယ်နေရာမှာမြင်ဘူးလဲဆိုတာမပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မြင်ဘူးရင်ကိုအဆင်ပြေတယ်မြင်မှုတဲ့သူက tick အမှန်ချစ်ချစ်ပေးရမှာ
Ayeyarwady dolphin lo kore Ayeyarwady labai ni a kuna pya ke lo kaung long long li phit de dilo kaung shi shi nout ti li pa ra ga pin le de ma gaba a na pya ma shi de na che sia kaung na labai li ni phit de naing ga ga ma twe nai de labai myo ni phit de Ayeyarwady labai ni ga sha de Tu share to Jamalu, the Nichonama, Twala in a Miemuraro, Dabonema, Miemuraro, Jopona, Miemuraro, Miemuru, a Nezu Vishide. Only Manangama say the Ayeyarwady dolphin at Miai, Miemura Lusura Nangaluye, the Wallabe, Shimelu Tene, Papiro Le Shalu, Akong Yedogala Shanelo, no, Ponema, Mashababa, do Daboni, Shababa Shida, a Miai Mishu. အဲ့ ra jam lo di di niya ma ro tick pi de lu le shi me cross pi de lu le shi me aku ro a paw song ma pya ra de poun a ya sa sa chin ma pyo pya ga de poun a ya so yin no myin bu twa bi so ro tick pi lu ya ba de number e I have never seen a dolphin la bai ngo be dong nga ma ma myin bu ba bu so de tu wa di ma tick pi lu ya a man chin chip pi lu ya Alloa, Toto Mimia, Miamunira Jamalo. Miamuria, the Macross Pirama. Miamuria, Miazushide. Pone Miamu Miambu. Kunalo video never Miambu. Palo Miambu Miambu. Miamuria Luca, Tim Sajama, Mava, I do the Jamalo, Cross Pirelu, Tipoma, D number ma, Miavalim. Number 2. How will you feel if you see a dolphin? How abelu will that male you at the feel ga kanzaya then belu kanzaya male if ga lien you at the see a miena a dolphin labai na gongo mien lien then belu kanzaya male di mego asama how di mego alema feel kanzas feel hello how ne feel ne di ma pe de ma su how ne feel ne twe me yin feel ye na ma a phi the che de a phi ha adjective how ne feel ne twe me yin feel ye na ma a phi the che de a phi ha adjective so lo di ni ma belo kanza ma le ko kanza che ko phi ya ma pyo yin pyo de bo happy phit de bo I will feel you ne mi de ja I ne phi de will go na po re feel go pyan twe re happen verb phit de auxiliary verb ne feel lo ko re main verb go pyan twe ya re will ye feel ye pyan twe bi ya re you go I pyaung ne I will feel excited si lo sha pyo shwin naw excited I will feel excited chano sait lo sha pyo shwin mi ma ba if I see a dolphin chano ha labai da kaung go twe lyin de ke lo you pure as so happy lo pyo yin le ya de I will feel happy if I see a dolphin lo phi jin le ya de ko sait jai phi ya de me go myo bo no da ga namuna taniya phin reading ma tai ngai ma pre reading a phin ne me de me go le phi de ja ko sait dain ja phi lu ya ba de a ro read the passage ko twa ja ya aw thank you for listening and watching.